ole voina chuan kan chhar chun zom na Zosefa thlahte kan ni ti ka chhar don ani chhar zo thwai ka du viau maya a chan chu hemi bu kha kan chhar zo ma chuan thil dang ril ru vei zong te le thil dang kha aleng thei lo hian ka she box ya chuwang chuan phek som nga le pasari na SAVUN LEHKHA phek som nga le pasari na Zosefa thlahte kan ni ti changhang kan chhar chan le popup mai nge lo ngai tlavek turing ka nge na cheu Bible kan muangin Zosefa Israel chuan fa som le pani anaya fa som pani zinga Juda le Zosefa te kha thutlung keng tu te an ni a Judai ram lo pian na le Juda le Benjamin nam te atangin an ni Israel ram chu Israel nam som te ni in Zosefa chung te ti a soi thin an ni thlatu te chuina hian Zosefa fapa Zosefa fapa Manesia le Ephraim thla kal zel te kan ni dan kan chui don ani Zosefa chanchin chui tu historian tamber te hian kan thla tu bul chui chiang lovin cheina atanga kan lo chhuwa atangin an ziak ti kan soi to kha amai ro chu Zosefa te hi thla tu bul thumun kan ni ti kan ringa kan tong kan che zia nun phung le mel te po a in anga kumtam tak leilung ram ri le ro rel na ten min lo chender to ma sela chungrila thisena kanin zomna chu achat ngai lau chung pathian min din tu po hian kan paulen phal lovin atlarau thiang limin min la op khom zelani nama bo ma ila zo na thlak vek kan ni awangin thu le hla talin kan lein oi thlei ma se ana le zar peng vela hian kan hara akung pui ber kha kan lo mang hil thlat ani akung pui om lovin azar le ana om thei si lo Zosefa te chanchin zirmi pathian atanga thu lo dong zol nei kan ti le zol nei anga kan lo soi lan lem lo te po hian Zosefa thla kal sel Manesia le Ephraim thla kan ni ti hi an don dan mu dan le soi dan ani Zosefa te chen na khotin tlang tina hian pathian shatir na atanga Zosefa fa te kan ni ti dong an om zela zia sen lo khopin atam ani ral thanga sai lo chuan ale khabu ziak lus Israel tia chuan hetiang hian a ziak Zosefa te hi sema thlate atanga Zosefa athla le zel atanga lo chor chuak Mongolian thlate kan ni enge Mongolian ami ni lo Mongolian thlate kan ni Mongolian hi om zia chu Zosefa thlate Ephraim le Manesia thla chong zel te chung zinga ta kalbo ta te an mu apiang nu pui pasala nei thin nam dang po zom thei lo hau te hi kan ni kan thla tu te chanchin ziak tu te hian thla tu bul an chuina hian mingin angsi lamdan sang shetin an lo ziak loma thil lamdan le zia dan in ang chia lo po hi asoi tu le angai thla tu le aziak tu ten an ti dan in an lo wang ani fauchin chui tu zong deu tho hian kan pu Zosefa ming hi ashan devin an lo ziak mai ani ti achiang ani ikan soilo khetila ya hian yo ti lampang lam thi kalam dik thai mi ala ka faten min lam tirpon kalam dik thai thlot thin lawa kai po hei ashom ka tia ni chu thil spelling te chu ka ti dikin ka shevek po ni la kalam dik thai mi a thin lawani hei chu ka soi kher thiam lo tu na po soi do ni lamo ziak tu sang mang kheset kipen OM ko hau vi lung ne ma doctor lal than liana doctor vun som swan takle ke khub zathang te chuan shat phak lo atang to khan kan thla tu chu we zo vati te inan lo soi to thin hei tu dang ni lovin kan pu Zosefa Joseph aming lam toy ani hei a le khaburon hi ti ron ziak chau hei chu kan tilang le lo mai nge ya chu Hebrai chungin Yasef lam toy ani a zo chu sap chungin Joseph lam toy ani zo di zo chu zavapo Zosefa ming lam toy vek ani arin om kale khabu masa khan chip char zokin Zosefa ti kan lo ni dan kan zia lan to kha kan thla tu bul chui tu ten kan pu Zosefa ani dan kha lo chui phari lo ma se kan pi le pu ti khan an lo in shil chong ve zel ani ti achiang Zosefa lo chu thla tu dang han me bel tur po kan nei lo shim ani kan pu Zosefa atanga kanin thla chon dan abikin Ephraim atanga chuine hi pural thanga sai lo khan da satakina lo chuya ale khabu lus Israel ti bu a Zosefa thlate Manesia le Ephraim thlate kan ni dan chuinan ram sang atungin le khabu somni le pasari
ron thu te chung a lekha bu ron atang te chuan kan pu Zosefa thla kan ni dan chu azia kani hetianga lekha bu somni le pasari lai rona athil za hirin thla ka ngai lo thai ani lawa chung a lekha bu ron te chu Holy Bible King James Version History of Israel atam mei chu ral thanga sai lawin ngun taka kan thla tubul alo chuina atanga kan thla tubul chu nawa fapa sema thla kalzer Abraham Isaac Jacob Zosefa Manasseh le Ephraim Zofa kan ni nial kal tu emo thla tu dang kan nei thu chui le sia kan om lo awangin kan pom lo thei lo ani tin kan thla tubul chui tu te zinga hian pastor liang khaya po khan zafeta thla kan ni arin thu hi alo ziak ve bokani Zofa te zinga kan thla tubul chui tu mi enge mozat kan nei a pong kunga chong thu chuan min thla tu a hriat hlat ber chu zo ti ina da zawa changa kanin thla chhon dan a chui thui ber po chu kip mong ani khup zathang po in thla tubul atangin kanin thla chhon dan azia ka chuan puchong kunga ang thawin zo a manga zawa changa thla kal zel a chui hlat thei ber chu kip mong thaw ani ahmalam kan zia to ang khan guite khan thu history of guite ti a chuan kan thla tu an chui hlat ber chu sanlung ani hele khabu azia dara chuan BC zathum somhni pahni le zahni somhni panga vel in kara khan sanglun le afapa michalte chuan Persian ram atangin balu Christian a an kala chu ta chang chuan Afghanistan rama kho pakhat an phui a ro an rel dei to in an soi Bible a hian thla tu ta chuina hi ada poi mo em meya mitam tak hian tirkau polan zuda ten pathian fati an ni na aya mishingin thla chhonna an tui pui lutuk a khap awang khan thla tu chui hi thil swal anga kan ngai ta emoti tur ania ama kan lalpa Iswa Krista lo pian dan po thla tu chui tlapin thuthlung thara khan mathaya le lukaten an zia thu po kan lekhabum sa kan zia to kha Abraham thlate kan ni dan hi engti kong song point adik ti te po in a soi thai ome adama achang khan Abraham chu chuan somhni na velani a chuta chang chuan kan pu Zosefa chu chuan thumna ani ti na ani lali Iswa Krista fati kan ni na chuina a chuan somli na a Iswa Krista fati kan ni Iswa Krista po chu Zosefa ani a Iswa Krista pa chu Zosefa ani a Zofa te chu Iswa Krista ring tu le afa te kan ni deu vek awangin Zosefa tu le fa te vek kan ni ti na ani hun lo la kal zela kan thla tu bul atanga kan in thla chhon zel dan hi ziaka da ani lo chuan kan tu le fa te chang thar lo kal zel point an she reng don lawa chuwang chuan tha le zung senga mithiam te lo chui dan hi ziakin kan da don ani he Zofa te in thla chon dan hi ziak tu sang le ziak atang mai ni lovin nampeng sang shwai tu te poshat tir an ni a Zofa te namlung phuma zialan ani film khur thua atira chuan thlak le siam that thei tura tar ani a tuma adik zok sha emo adik launa sha emo kanom don lo wangin tuna kan ziang hian adik thei ang tur berin kan da ta ani hei hi azia Zofa te hei a in thla chon dan khana zia ka ngoi ro alang thei ngem o atam lu tuka kha ka chu ka chiar lo me ang a lekha bu kha sheve du tan chuan ti hian hei atam emema engtin nge ka soyang he ta Bible thu atanga ron chui zelin chong thu ti te hei gui te ti te thleng khan ti khana ron ni chho zel ani chumo mar ti te khatiang hei nam mara lai ku kiral te vai phei ti te kha atam lu tu ka ron chiar do lo me ang chiar mai ba ka khana dik thei lo achunga Zofa te fa te kanin thla chhon dan zia ka hian Manasseh le Ephraim thla te kan ni a kan bo na arei to lu tu ka wangin Zofa nampeng ti hi tu te hinge Manasseh le Ephraim thla ti kha thlar shan har to le mea ral thanga sai lo hian Manasseh thla kan ni dan hi a chui thui lu tuk lovin Ephraim thla kan ni dan chu a chui thui thunga engpo ni se kan pu Zosefa fa te kan ninge ani ti kha poi mo ber chu ani tuna kan zia he chiang so ka chui po thul chuan kan la ti zel tura nga yang ta khulu tu ka tin kan chui thei china po hian kan thla tu te kan chui dani a in an lo nual wangin tuna kan da dan hi adik thei bera kan zia chua atanga kan da ani ha ka delete don cham poi thlak se chupa ka edit le ti kwalvel kha ka pai lo mo a thiam chu ka thiam to tho min zir ti ra har sa ri lu tuk boka
chu wang chuan in du le in lo kat zel mai do nia khadiang lai kha chuma Zosefa ten kan thla tu bul kan sha ta poimo em na chu pathian thu thlung keng tu te hun hununga nam sia mala om tur le lali swa krista la ram din na tur nam kan ni wang ani chula li swa krista la ram chu mu thain Zosefa te a dinina omanga chula ram chanchin tha chu khovel puma puan dar tur alani ang bible kan hmuangin pathian in a thuthlung keng turin abraham akawa chu thuthlung chu afapa isaka ahlana isaka chuan afa pa zakopa ahlan le chonga zakopa chuan afapa Zosefa ne na ahlan le a Zosefa chuan afapa Ephraim le mathasia ne na thuthlung mal somna chu ahlan ani chu thuthlung mal somna chu aken te chu nam ro pui takadin mal somna peka mal som tu te chu mal som pek le an chelo tu te pu an chelo khovel leili in mipui tam tak khovel leili a mipui tam tak ni turin lo pung ro se hei chu bible changa ron zia te Genesis bung som li le paria ti vel te le Genesis bung som pani chang thum vel te kha ni kha ka chiar non to lo meang Israel chulal ram pani Juda le Israel house of Juda le house of Israel chim le marlal rama chenani a marlal ram Israel chu Zosefa chungte ti ni in Ephraim le Manasseh nam chu thuthlung keng tu te an ni ka lekha buzia masaka khat Israel ni nan Calvary DNA tok ti kha ka jak to a lali swa krista ring tu zongjong te chu pathian afapa iswa krista kal thlanga afa te ni theina kong a hon thu te po kan zia ka ni kha bible in thla tu a chuina khan mesia iswa krista hi Israel dik tak Zosefa thla atanga lo piang ani thu kan mu a chuti ani si chuan ama zara fani na chang tu te chu leya pa anga aron man Zosefa le fa te kan lo ni vekti na ani chu Zosefa ti sentel mi alawa lo piang kha Zosefa thla anga bible a po zia thlapani a ama iswa krista nge po in Juda kanilo atimia lo Judalal ini em anti po khan ni atimai ani kha logo bung som ni le pathum chang thuma zakopatla kal zel Juda Israel diktak krista zara fani na chang tu te ni si Israel thla kan ni lo ti le si chu ain kal thladani pathian thuthlung chu Zosefa te thuthlunga morbok ani to a pathian ina an puin mishing asiam te pathian namthlan kan zawaya kan ni theina turin Zosefa fa pa angin khovela lo kala Abraham thla atangin Israel na chu pathian fa ni le theina kong chu aron hongta chu Zosefa fa pa iswa krista chu kan thla tu lo ni in pathian fa vawiin kan lo omta ani kan pu Zosefa tu le fa te kan ni tlata wang in taksa le thlara fa Zosefa fa te kan ni ti hi tu man kan hnial theilawang Zosefa ne na pathian in thuthlung chu Abrahama Isaka Zakopa Zosefa Ephraim le Manasseh atlung ti kan sia chumi kal thlang lo chuan thu atlung lo ti po boy bula chang takin kan mu pathian in thuthlung asiam hi chatuan dei thuthlung ani a chu chatuan dei thuthlung asiam chu thu kan shat fia lo chuan pathian thil tum kan man fu theilawang chu wang chuan Israel thuthlung nam som bauta te Zosefa chung te le Zosefa chung te a pathian in thu atlunga chu athuthlung keng ber tu chu Ephraim ani dan kan zir chang dot ani Ephraim chu Israel nam som ai o tu ani Israel ram chu lal pani chim le mar Juda le marlam Israel in chenna ania Judalal ram chu Judalal Benjamin namani a marlam chu adang nam som te in fin khom ani a nam som in zom te hi Zosefa thuthlung keng tu Zosefa chung te an ni Ephraim nam ai o tu le thuthlung mal som na keng tu an ni awangin Israel marlam lalram masaber chu Jeroboam Ephraim namami ani Ephraim chu Israel thuthlung wan tu ani pathian chuan nama thuthlung asiama Abrahama Isaka Zakopa Juda Zosefa a te athlunga chu athuthlung mal somna chu Zosefa fa te Ephraim le Manasseh a tathlungin Ephraim chu fa mal somna thuthlung chu apu Zakopan ahlan ani Ephraim chu nam tin te mal som tu ani angai nom lavem ka chiar buai che chiar muang deu te ang man mo lo mai te ang ka man mo lu tuk wang ani ang pathian in thuthlung asiam hunun ber da tu chu Ephraim ani a chu thuthlung chu apa Zosefa thuthlung chatuan hol thuthlung ani jin chamberlin chuan chumal somna adon chu Hebrai chungin melo ha goyam
enge hi chu hran de zentel te fam kim na ti na ani heng thu te hi bible a chiang takin a ziak Ephraim chunga thleng tur bible a shillok na te Israel chung kwa House of Israel nam som bo te ai o a Ephraim chung chang bible a zol nei ten an lo soilok hi atam hle a bible bung le chang kan tar lang anga awai ziak vek lovin chung zinga pahni khat chau chu ziakin kan han da ange Israel lalram mar lalram shwai tu te anram lal te khan pathian thuan oi du lava thutlung an bo chhia a lalpa pathian chuan chu lalram chu ati top don ti an lo soi Hosea bung kha chang lia lalpa chuan a hne na a minga zebrela saro zebrel muna zehuan thisen a chua chiam phuba chu rei lo te a thlahte chunga kaladot Israel lal haulal na chu kati topang Israel chung kwa te chu khovel mun sang sanga ti dar ani don ti hilal pan alo soiloka Deuteronomy bung som ni le paria chang som ruk le palia lalpa chuan khovel pumpuya namtin zinga ati dar ang cheu chunga chuan thinga siam le lunga siam pathian te chibai in bukanga in pi pu te point an biak ngai lo te chu in bedon ani Hosea bung kwa chang som pasaria athuan oi lo awangin ka pathian chuan an ni chu a hnot daranga namdang zinga an wak wayang amosa bung kwa chang kwa ngai te thu ka pe anga chishi a bu an shikin lungte a tladel velo angin kami Israel te chu nam tin zinga ka hriang mu har khopang chu chishi a shik chumo pathian namthlan an ni na an hlawang pathian nen anin zomna thutlung chu ti top ania an ni na pathian fa te ti lo ti chu hlavin pathian namthlan ni lovin zentel angin an omang pathian ne anin zomna chu ro pui takin thutlung thar manga siam ani ang zangai na le khongai na khat pathian chuan an sual na te ngai damin inrem na thutlung thar a siam sakle don ani he thu hi zol nei pali Hosea Jeremiah Ezekiel le Zakaria te mangin lalpan apuang he apung chang ron soya heng hi ka alau en du ten om takin kan siarangi o Hosea bung khat chang som pakhat chang ni bung khat chang som pakwa bung som ni le pathum chang achanga bung thum chang li ti te atam me he Jeremiah bung thum chang som pakhat le som panga te bung som thum pakhat chang som pariat le som ni bung som thum pathum chang sari atam mai ka char seng lo zok me ang khang ka chu Ezekiel bung som thum le paruk chang som ni le panga ti te Zakaria bung som chang kwa chang ruk chang som pani ti te khanga khan om chewani tu na ka soi kha achara chuan a buai thlak ema toite kan soi fia lokanga he ta zol nei ma sa ten an lo soita Israel nam kha no daran om turte khovel pumpuya an dar turte le Ephraim chu thi ang maya a om tur le a thi pathian lakata mi thi an ni angte mo le an no dar an bau vek tur le mu chwa theilo khop bu a shik na an shia khatianga chishi anga an shik a khatianga om anga ti om zia chu mu theilo hulhwal ti na ni chumo adar sar na satol tuk ti na ama sabera kan soya I duli baute beram baute I khatiang beram bawati te khatianga bau ni in shimya lawa bau turan ni thuka soilok veka ni chu Bible ina soilok ang kha atak takina ron thleng ta veka nam som te kha an kalbo ta veka amaro chu ka ala let le dona akaulet le dona an bo hlen don lawani ti kha Bible a khan om le ta veka ni chu wangchan tu na han Israel fa te kan harna kha ana sa tolu tuka kai mangai pon ka soi kha kai Israel ni in pom ngai mi alo oi po oi du mi alo kania maro chu Israel na ka dong tatlet me pathian in fiana min pe ka ti khamo fa pa ka nei tur ka puang ka ti kha minan oi lamani maro chu pathian hi amaka ami te zinga thil maka in puang thina ni wangin kai ni chu Israel te pathian hi a in puan hi kai mania hen atak takina ron thleng thina ni kan soi thina kan puang thina atak takina ron thleng thina ni hi mi han an oi hi ka du tol tu ka wang han duam takin kalau soi thina mi poi ka soi pha hial thina ni kan chhar chun zom zelange hei bi thu po hi kaima thurin katimayang pathian ina kaima thu asoi ne ain ang ema wangin adang lama ka shat lo wangin ka chhiar tuini pathian in
tipungin thil ti theina ala piang Israel chung kwa chuan lalpa pathian mal somna dongin an lapung dona ni ti hosia bung khachang soma kan hmuwa Israel fate tu tuifin ria chaw vai vutanga tam chiar sen rol lo an la ni tur thu Bible a thil ti theina pek tur Genesis bung somli paruk a te Deuteronomy thum thuma te po kan hu hei phei hi chu Abraham ate Isaac ate Jacob ate hna pathianin I thlahte chu wana arsizat le chaw vai vutzat ati kha alo thlen theina turin pathianin angai na asya ka ti tun la han mishinga changa soifia thiam si lo mak lutuk maya pathian thil ti theina ka mu fia thiam ani keima chuan mo Zudatin anin rem liang Salamona fapa Rehoboam lal hun laya buaina na satak awanga sokopa chung te lo ke cheto chu zom li ani anga Juda chung te House of Juda le Israel chung te House of Israel chu chung kwa pakhata siam ani liang ti kan mu ani Isaiah bung som pakhat chang khata Ephraim thik tu chiat na ari anga Juda hau tu te chu an bau tu anga Ephraim chan Juda chu athik to lawanga Juda line Ephraim chu ati boy hek lawang Jeremiah bung thum chang som pariata chung ni ate chuan Juda chung te le Israel chung te chu anin zomanga input te na ro chan ata na ka pek rama chuan marlama chungin an lo ho hawang Ezekiela bung som thum le pasari chang som pakwa lalpa pathian chon heti hiana ti ngai te Zosefa tiang Ephraim kuta athurwal pui Israel chi te chu Juda tiang len ka hum ko panga tiang pakhata ka siamang hei ka chiar ngor chang ka khudon zel kan soifia nge soifia ti khan soifia po ngai lo zol nei de thu soiron la thleng tur te zinga la thleng lo ani maro chu ke chu atlen hi a hlat ka ring to thin lawa tin kei po kalau aw ani kei ni Israel fa fatak House of Israel kan ti te hi kan har chwa huna chuan tuna hang kan la har kim lo tla ni har tam tak kan to apathian in mak tak taka an zon le an zo ani mi alawa Israel kan ni ti dong kha an tam to lu tu kan zo fa te zinga hian kei chang kan ni lawa kan pian ma kan pi le pu te kan pa te hun kan pi kan pu te huna te khan Israel kan ni na thu hi mumanga changina mo in larna ina mo lo dong kha an tam to lu tu kani chutiang chuan kei pho kalau dong ve ta atun huna hian chu amaro chu tun Israel ram an luang pathianin nam thlan Israel ti rama pek an lua tur thu hi zol nei pariat Isaiah Jeremiah Ezekiel Zakaria Mika Amosa Obadiah le Hosea ten an soi heram lua tur an soi hi pathianin rama pek to sa an lua le tur thu le ram thar Israel fa te an vadar na huna ram apek tur soi na te an ni Isaiah bung som pakhat chang som pakhat chang som pani som pali som paruk Jeremiah bung thum chang som pariat bung som paruk som pali som panga ya tam me Jeremiah jak he tamani hi char lo meang Ezekiel abung som thum le paruk chang ruk som pani Ezekiel apo atama Zakaria te po tama Mika Amosa Obadiah Hosea ti khan om chewani pathianin nam thlante khovel pumpui ta namal somna ni tura arwata nam tangte obbet tu ni lavin khovel tan muan na thlen tu ni turina bua sayang pathian chatuan rem ruat tu in nam thlante hi khovel puma nam chitin te tan mal somna turina lo ruat lok to a chumal somna ani theina tur chu ama lal Isua Krista manga nam thutlunga rondin kha ani Bible chang atam deu awangin athu da lavin achang tar lan chau hi kan han tar lange chungte chu Genesis bung som pani chang thum bung som ni pani chang som ni pani som pariat bung som ni paruk chang li bung som ni pariat som pali Exodus bung som pakwa chang ruk Leviticus bung ni chang som ni paruk Deuteronomy bung sari chang ruk bung som ni paruk chang som pakwa bung som ni pariat chang som pasari bung kwa chang som chang kwa chang som pathum Isaiah bung som ni le pasari chang rukate Israel nambau chui tu te zinga lar tak mai Stephen M Colin chuan Great British hi Ephraim thutlung keng tu apu in United States of America hi Malaysia thutlung keng tu angina ziak boka ma se Bible in shil ang chuan heng rama ti han pathian lel rama thleng tak tak lo ni in alang rorel tu po lalpa rorel tu po pathian lalna in mishing lalna le thunei na alani ti chu hei rwala ni lawa tin aram le namanga ding te po hian chu thutlung wan tu nei tu an ni ti hi an puan emo pom thu emo po khoveli na shelo he pathian thutlung ro pui tak lo din chuak tur hi hun engemo ni chung kha chu pathian thuzir mi le kaushan poin amboi pui le a amai ro chu hun nunga pathian le ram chanchin thalo thleng tur a soi le heng la ya le ram hi chu in person ri le ri ani nam
bo som zinga an thlahte kalzel te an ni ti chu an mani point an lo in pom to thi tuna khovela Christian ram ti a soi thei Australia New Zealand United States of America le Great Britain etc te bul chui tu te po hian nambo thla kalzel atanga hengram po hi lo piang ni in an chui amai ro chu Bible in Zosefa thutlung keng tu din chwa pui tu tur chu hun nunga nam anga la ding chuak tur ati te chu zofa te kan ni lo chuan tu dang ma ni chuang tur an om lo hitilai tlangi tu na chong karon chia ranga ka khuna sat em awangina bak chu karon chia ri lawanga nakina hemi buka char zo hian keima athom then khat ka chu karon soi le do nya o engpon sein vai in ni man wam ve kule